Mu fattu na capu dâ scala mo quant'havi. Sì, sì. Fattu na capu dâ scala mo quant'havi. Signora Quinn. Carne. No, ma scemo? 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 Stasera mi sto 'n flippu proprio. Sentiamo. Vaffanculo. Vaffanculo. Ancora meglio, nu poco prima, dai. Vaffanculo. Chi le muerte. Non c'è facile poi doppiare. Vaffanculo. Siccomu iddu è femmina, la cosa ca faci ridiri è che iddu dici: "Ma ci si stueticu?" Cominciato a uscire la sera. Non ha funzionato nemmeno allora. Ma ci si stueticu? Martin Somers. Se non sbaglio l'hai fatto anche quando ho cominciato a uscire la sera. Non ha funzionato nemmeno allora. Ma ci si stueticu? E uscire la sera. Non ha funzionato nemmeno allora. Ma ci si stueticu? Oh, perfetto. Uscire la sera. Non ha funzionato nemmeno allora. Ma ci si stueticu? A si patana sana sana. Uscire la sera. Non ha funzionato nemmeno allora. Ma ci si stueticu? Allora si patana sana sana. Cosa? Sì. Culo. E da chi? Non importa. Fine della discussione. Ma vaffanculo a mamma, dai. Ma ora... Cioè, cos'è che hai detto? Fine della discussione. Va bene così? Una cosa del genere. Pare che dici un poco pizza, ma comunque leggermente. Ciao. Pizza. Ci fai qui? Ciao. Pizza. Che ci fai qui? Ciao. Pizza. Che ci fai qui? Ok. Salve. Tutto a posto qua? Oliver. Ok. Salve. Tutto a posto qua? E ci si di Lizzano. Agghia Giuda. 5 centesimi li tieni? Agghia, chiù veloce che essere. 5 centesimi li tieni? 5 centesimi li tieni? Posto va. Oh. Sacciu ci rascu, rascu te, rascu cu te. Non lo so, uagnò. Avete cagato lu cazzo tutti quanti, quanti ni state. Vuoi dirmelo tu dov'è che te ne vai da solo? Affanculo. Che cazzo stai a ride, compà? Mamma. Da solo. Carne. Prometto di presentartela se mai arriveremo. Ne. Ma ci si stueticu? Ma ci si stueticu? Negghia. Ma ci si stueticu? Ma ci si stueticu? C'è un pazzo là fuori che dà la caccia alla gente ricca. Alleviti. Non è un gioco. Aviti oggi che stai facendo stueticu. Aspetta, eh. Eh, che sto improvviso qua, non mi cagate lo cazzo. Negghia le muerte della droga. Aviti oggi che stai facendo stueticu. Ma fa pure quello con me. Ha fatto proprio la faccia un precueco comunque. No, fa pure quello con me. Ecco la faccia lu precueco, né? Lu precueco. Lo cazzo stai guarda iddu? Cugghiò, bascia li uecchi. Oliver, che cosa è successo? Ah, tu cazzo stai guardi? Non ne voglio parlare. Tutta sta merda che dici non ne voglio parlare. Questo è perfetto che dici questo, come se dopo da dici tipo questo mi ha cagato veramente lo cazzo. Questo. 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 Vabbè. Tu con me non parli. parli mai di niente. Ci ha dittu cazzi tua. Cazzi tua. Cazzi tua. Cazzi tua. Sta vocu a mari. Mo si ni vai a mari, di colpu. Cazzi tua. Sta vocu a mari. Ha fattu un culu senza ottenere niente sta vagnedda. Agghiu fattu un culu senza ottenere niente. Questa è una cosa, agghiu fattu un culu senza ottenere niente. Arredi. Questa è una cosa, agghiu fattu un culu senza ottenere niente. Mettimu a voci cchiù gutturali, ci ne si fora. Questa è una cosa, agghiu fattu un culu senza ottenere niente. Questa è una cosa, agghiu fattu un culu senza ottenere niente. Tua figlia mi ha citato in giudizio o sbaglio? No, ti ha citato a muertu. Io no. Io no. Ah, questa, vagnò, è munacizzu di giornu. Arredi. Abbiamo fatto breccia in modo significativo in settori di punta come la biotecnologia. Ste rasche? Mi scusi? Abbiamo fatto breccia in modo significativo in settori di punta come la biotecnologia. Ste rasche? Fantastico, mi scusi? Di punta come la biotecnologia. Ste rasche? Mi scusi, posso avere un po' di acqua frizzante o qualcosa di fresco? Tesoro, Oliver. Sciamu, camì, sciamu, camì. Mamma, divento nervoso quando mi chiedi di sedermi. Hai capito mo? L'hai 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 capito mo? Perché no? Ci faciti in culu. Tu resta. Tu no. La sora diciamo che si chiama Nicole. Nicole. E iddu lu chiama Nicò. Uè Nicò. Uè Nicò. Uè Nicò. Uè Nicò. Inizia a parra, inizia. A Maurizio un poco assomiglia questo. Dove stai Maurizio? Mannaggia di Maurizio. Mauri! Cu sbuecca merda di un culu. Vabbè, sbucca merda di un culu è abbastanza facile. E dici, ce ne pensi di me? Ce ne pensi di me? Ce ne pensi di me? Sono pazzesco, ce ne pensi di me? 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 Però è forte con la voce maschile questa. Aspetta. Ce ne pensi di me? Ce ne pensi di me? Ce ne pensi di me? Veramente, ma sti doppiatori sono veramente una pizza. Ce ne pensi di me? Ce ne pensi di me? Vabbè, basta così. Ce ne pensi di me? È meglio che prendi quel tizio sul serio, è una grave minaccia alla tua operazione, molto più di non senti. Ah, veramente ste parle? E non ci rispondi. Oh, questo è monacizzo di sera. Mi dici come faccio a starti alla larga se tu non stai alla larga da me? Che ci fai qui, Ollie? Quannu ti l'ha spicciata fa lu stuetu? Più o meno. Non ti muovere! No! Non ti muovere, che ho detto! No, ne! Quella c'è stramuerto! Più o meno, dai. Come stai? Come stai? Come stai? Come stai? Come stai? Questa è sempre un munacizzu di notte, uagnò. Vorrei essere io a ringraziarla. C'è co? Qui mi ha capito? Carne. Mi na stabbau. Buonanotte. Cantru. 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 Ca ci mocca a mammata, si sempri dda ca m'ha da cacà lu cazzu. Tratta di essere imprudenti. Anzi, è proprio il contrario. Ma ci si stuenu? Non ci dici ngu, ngu alla Morpheus proprio. Non puoi farlo. Ngu. Non puoi farlo. Ngu. Bene, bene. Bene, bene. Che cazzo stai faci qua? Che cazzo stai faci qua? Il tuo sbaglio. Bene, bene. Che cazzo stai faci qua? Sta qui per sbaglio. No, mi hanno invitata. Ha invitata Oliver ieri notte. Cazzo! Mi ha invitata Oliver ieri notte. Cazzo! Invitata. Mi ha invitata Oliver ieri notte. Cazzo! Amore o è solamente gelosia? Che cazzo vuoi? Mi ha invitata Oliver ieri notte. Cazzo! Che cazzo vuoi? Tu e Oliver mi avete cagato lu cazzo. Tutti noi ne abbiamo passate tante. Tu e Oliver mi avete cagato lu cazzo. Tutti noi ne abbiamo passate. Ce faciti in culo me? Non rascate pure voi. Ce faciti in culo me? Non rascate pure voi. La mamma di Franco. Pare che Walter face l'accordo cu lu piano, guarda. Ogni qua stasera finisce veramente male. È megghiu ci finisciati. Dale Walter, mo si mette l'occhiata da solo, face Ray Charles. Pochi metri da me. E stu etucu, figghita, vattinni, e stu etucu, l'hai viziatu quannu era piccinnu.